Takhuk tei bukhuk song, tini ni koklam panda o, hwnkhe chwng norok nugwi mankha na ani gana o, chini borom gwnang Sir Prasmit bai chwng sokphaijak bini nogo koklam khe salaina hinwi, hwnkhe norok nai tongdi chini koklam panda o, hwnkhe puila no sir sagra di bahai tong? Kaham to, emne tongo first class no. Ekdom kaham sir na? Kaham, kaham to. Hwnkhe sir, puila no swngnani muchungo, tabuk Donpur bai Boxinagar o by election wngwi tongo, haiya diba? Hwnkhe aro to Tripura Mothani candidate riya. Hwnkhe candidate riya tei tamoni bagwi kok pirlaikha abo kisa sai khna rwgadi. Naidi Tipra Motha, Tipra Motha bo kaisa Tripura ni kaisa state party. Hwnkhe ah jaga jodi uansukha khai, jerokom BJP ni ba CPM ni sara Tripura o jerokom, mane joto constituency o no, joto kami o no, joto amchaini thangwi chini party ni kok pinani chini bo rights tongo, jerokom rights BJP ni tongma hai, CPM ni tongma hai. Chwng abono rwgwi no naidi Donpur ba Boxnagar o je by election wng tongmani, chini press meet ni bisingtwi chwng srai srai sai rwkha je chini ah jagani chini je supporter tongnai rok, borok jani jani muchungmani jesan phano vote rwdi. Hwnkhe tei kaisa kok ang sana muchungo, Donpur ba Boxnagar o chwng Tipra Motha tamo khe field khai ba khaiya. Tipra Motha BJP party ni paijak ya, je chwng Donpur o thanani ba Boxnagar o thana hwnkhe je BJP ni thani permission nai thanani nangnai. Tipra Motha kaisa freedom party, chwng chini je muchungma jaga chwng sara Tripura o chwng je jaga phano thang mano. Aboni bagwi chwng keboni thani permission nana nangya, first of all. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe je ah jagani borok sabono vote rinai. Naidi vote rina to kaisa koti sinna se. Hai diba na? Hwnkhe naidi Bharat ni Songbidhan o tongo je 18 bosor kaya khe chwng vote riwi maya. Hwnkhe tamo bagwi riwi maya karon hwnkhe cherai 3 bosor ba 4 bosorni cherai phano vote ni o je koti no sinnani bo sinwi mano. Kintu aboni bagwi no 18 bosorni bagwi, 18 bosorni simi vote rina nango je 18 bosor o hwnkhe chini borokni maturity, chini bokhorokni maturity phaio chini borokni. Hwnkhe chwng uansuk mano je 18 bosor o hwnkhe chini borok kaham hamya, bobo ani bagwi kaham, bobo ani bagwi hamya, ba chini dophani bagwi bobo kaham hamya, 18 bosor boyos o hwnkhe borok jotono sai mano. Abagwino Bharat ni Songbidhan bo rights rikha je 18 bosor kaisak kunu borokni vote wngya. Hwnkhe srai srai sai mano tabuk je chini Donpurni ba Boxnagar ni je chini Tiprasa rok, borok je vote kajak rok, borok jotono bebak 18 bosor, bebak no borok mature wngjak. Borok bongni amchaini ba bongni nijini bagwi bo borokno ba bo party no vote rikhe kaham hamya wngnai, borok kaham khe sai mano, borok uansugwi no borok aro jaga o vote rinai. Abono. Hwnkhe sir tei kaisa swngmung, tabuk jodi Donpur bai Boxanagar o jodi BJP rok o by election o by chance chenwi phano thangkha, hwnkhe borokni bwswk jora tei khoti wngwi man abo khe sai khna rwkhe. Khoti to bongni to almost to khoti wngjak se BJP ni. Tamo wngma abo ya, naidi, tabuk BJP ni kaisa tong, 31 tongo. BJP rok assembly election no bwswk percent vote mankha, 38% vote mankha. 38% vote manma bai aswk je BJP je tabuk je wngkorok barsalai tongmani, ang bongno sana muchungo 38% bai norok aswk ta barsalai di. Bwskango chini Lok Sabha election tongo, 38% bai Tripura ni hoite duita seat twlang thanani aswk easy ya. Emon khoti wngnai borok uansuk khe maya. Kintu tei kaisa kok, Modi to nini by election ba Donpur ba Boxnagar, bo Donpur tongna tong ba Boxnagar tongna tong bo saimaya. Bo mono saimano je Tripura rajyo o Lok Sabha ni duita seat tongo, o seat no ang jitina nangnai. Bo uansugo. Kintu tabuk je India ni poristiti to emon wng tongkha je sara India ni jotto je nini regional party wngthun je kwbangma party kwbangma tongo. Borok jottono miliwi kaisa India form khaikha. Mane tamo hindi BJP ni somoi je emon hamya hai tongo, borok uansuk maya. Abono ang sana muchungo, tabuk je BJP ni chini je Tripura ni je BJP rok je barsai tongsojak tongmani, nokni barsana jora pai tongkha hai se. BJP bo motamuti finish wngwi tongkha hai se India ni hoite. Abono ang sana muchungo, norok aswkno jodi norok double engine hinkhai, nokni by election no to norok aswk important rina kok ya. Borok sai tongo, "Modi hai to mumkin hai." Hwnkhe nwng tam bagwi Tipra Motha rok ah jaga CPM no support khaina thangwi tong ba chini je supporter rokno chwng kaham kwrwng khai tonna bagwi bwskangni chini movement tam wngna bagwi thangwi tong. Borokni to aswk borok jolijana kok ba bongni ah jaga o aswk wngkha moso hiyokna nangya belai na. Hwnkhe ang abono sana muchungo BJP rok, ang nokno srai srai sana muchungo, nokni somoi phai tongkha painani, aswk ta barsa laisidi, Lok Sabha election o hwnkhe to nokni kam to finish no finish, nok tei phailiya hai se. Ang abo srai srai sana muchungo. Hwnkhe sir nini kok khe mo hai ta na, tabuk BJP rok to sao Modi hai to mumkin hai hinwi. Hwnkhe aswk se Modi tongkha hwnkhe bongni kunu uanajaknai kwrwi, hwnkhe tamoni bagwi aswk kaphra lai tongo o kok ta sir na. Ang saka bwle, bongni khorok bwswk tong ba, 31 jona tongo. 31 jona bisingo je kuno somoi phano akha bikha mwtai chai thang mano. Wng thang mano. Boxanagar ni MLA hai. Wng mano. Amtwi hai khwnamani kwbangma sori hinya tongo. MLA amtwi rok hin khwnao BJP ni. Aborok bisingo jodi akha bikha mwtai chai thang khai sorkar bo paikha ble sana. Aboni bagwi no borok tai hinani o piya sukjakma hai bokhorok kobor bai jele haino nanglai tong hai se. Swrai swrai kok BJP ni chathai nungthai turuk turuk pai tongkha, tei bisi kwrwi kha 24 ni election to phai tongkha. 24 ni election o to swrai swrai nukjaknai sabo India o teisa sorkar form khainai, abo to swrai swrai sai mano abo tako. Hingke sir tabuk Greater Tipraland ni statement le tabuk bo jaga o? Naidi, chini Greater Tipraland to chwng je lama tongsak, chwng thwiyasa chini Greater Tipraland chwng movement khlaino tongnai. Hingke chini thinango kaisa movement choliwi tong mane wngnai. Pura chini sara Tripura ni sudu abo sudu Tipra Motha ni movement ya. Pura chini 14 lakh Tiprasa ni kaisa movement chwng khlaina thangwi tongo. O movement no emon babe wngnai, sudu o movement nugwi sudu chini Tripura haste simi kwlwigrak, abo nugwi pura Bharat, pura India ma kwlwinai. Abo hai khe chwng movement khlaina thangwi tongo. Naidi, chwng kwbangmano nasingkha, BJP rok kwbangmano kok rikha, hai phano bongni samungni kuno kwrwi, borok zero. Chwng saimano BJP rokno ba BJP ba Tripura ni government rokno jodi hakor bisingni karina hwnkhe chwng srai srai Tiprasa rok saimano bahai khe karna nang. Chwng abagwino je movement khaina thangwi tongo je Assam Agartala ba je kuno lama kaisak ponto Agartala o je kuno nini truck wngthung, rail wngthung habya, habya. Hapmaya. Athormura, Bormura kakhaise hapmannai. Kintu chwng saimankha, chwng naikha je bongno kaham kwrwng khaida chwng bongno chini manthaino chwng bongno bongthaino tubui manai hinmani, kintu tabuk nukha ehe kaham kwrwng khai borok khnanai jatya, je Hindi bo kaisa tongo, lathon ki bhoot baaton se nahi mante hima hai. Chwng tabuk tamo khainai, chwng ekmatro chini bubagra buphuru songkho tamnani. Chwng abono simi se nasing laijak. Bubagra je dino movement khaidi hinwi songkho tamni kha khai, Athormura, Bormura, hosan horono koi kilometer le lama kwmai thang, koi kilometer lama haju chai thang, kebo saimaya hai se. Naitongdi norok nuknai. Borok tam khainai, police rinai ble na. Busuk police rinai ba? Chini 14 lakh Tiprasa tongo. Police busuk tong? TP police tongo 28,000. TSR tongo 17,000. Busuk tong? 45,000 tongo. Aboni bising chini Tiprasa khe kwrwi diba? Police bo chini Tiprasa rok tongo. TSR bo chini Tiprasa rok tongo. Je somoi chini Tiprasa ni manthai sokthai ni bagwi chwng movement khainai, chini Tiprasa police rok khe chwngno kha nanglak diba? Borok bo to chwngno chubanai ble na. Aboni bagwi chwng wanaya. 45,000 police hwnkha khe bongthani busuk silai tongnai, 45,000 tongnai, 45,000 kwrwi. Basa latha twinai bo tongo. Latha twinai bo na. Chini 14 lakh ni bisingo 5 lakh Tiprasa no jodi ongkhorwi movement khaya khai, pura Tripura kaphi ma se kaphiwi India ponto ma kaphinai hai se. Srai srai kok. Chwng naikha, chwng onek dojjo romwi tong hai se. Tripura o emon borok tongo, norok itihas nainai di. Bhagat Singh song, Bhagat Singh song tamo khe phasi chakha ba? Borok phasi masa ma karon hwnkhe borok soisukliya, soisukliya wngwi bwtharwi borok mane phasi o thangwi desh no phunugwi rikha hai se. Chini Tiprasa rokni bisingo kwbangma Bhagat Singh achaijak tabuk hai se. Sabono bwtharwi tamo khai kwlangwi borok bo nijini langma ri rino borok kun chwng kun saimaya hai se. Kwbangma Tiprasa rok tabuk Bhagat Singh achaijak, borok nai tongo, borok soisukliya, Tiprasa ni dukhu kosto no borok mane lengsukha hai se naiwi. Aboino kwbangma Bhagat Singh, kwbangma lai thwi bai kothoma swinai rok chini Tiprasa o Tiprasa achaijak rok tongo. Kintu bo dino o gothona goti thang kebo saimaya. Kintu o din phainani bisi te challiya hai se. Datino sok pai sinai abo te bisi challiya. Hwnkhe sir, tei kaisa swngmung hwnkhe, thinango jodi BJP bo Greater Tipraland no gosiliya, hwnkhe tabuk kubuni party rok bo gosiya wng thangkha hwnkhe, bwskango YTF ni bisingtwi movement bo bahai choba kotor nugwi manai lukurok no khe sai khna. Naidi, chwng to Greater Tipraland chwng BJP ni thani sanya do. Number one hwnkhe chwng Greater Tipraland India government thani sano chwng. Hwnkhe jodi India government chwngno jodi riya hwnkhe YTF ni movement norok ang saka thaisingno YTF rok je Tripura government no o je, tamo hinmani baro moja ba jalmuri chakruma hai khe emon babe chakru bano pura sara Tripura o tongnani tong kwchang tongnani khub kothin wngnai hai se. Chwng naio je kwchangni bisingtwi da chini movement no success khlai man, kintu nukha, kwchangwi khnanai jat borok ya borok, tabuk khe kiya tunglok, mane tutung hok mang lai sinai hai se. Abono YTF rok, sudu YTF ya, sara Tripura ni Tiprasa rok, emon babe chakru bano dawi baro moja mosla chakru ma hai khe sai manglak naidi, norok nuknai hai se. YTF rok emon movement khaina thangwi tongo. Kebo yoglak a jaga o. Hingke sir, tak BJP rokni kok phirokmung khe abono kaisa tei kaisa tongo do. Tabuk norok to sao, Tripura o je Greater Tipraland eba Tipraland sanai rok Delhi o je Delhi ni government no se sano hinwi. Hingke hai phano borok khe kok phirogo je Delhi o government hingke tak BJP sorkar hingke borok khe BJP no sano hinwi wansugwi. Obo hai khe borok kok pirlaio. Hingke abono tei tamo sana muchung? Na, Delhi o BJP government achukjak thik ase. Kintu party wngmano BJP ni. Government to BJP ni eble na. Government hingke sara India o je tongnai 140 koti borokni boni government hai si. Wngmano party bi BJP ni. Kintu tabuk romdi chini jaga je, tabuk romdi chini ADC hapang romdi je chini executive member rok. Borok sudu Tipra Mothani executive member ya ble na. Pura ADC amchaini joto Tiprasani executive member. Party wngwi mano borok Tipra Mothani. Kintu je samung hwnkhe pura sara Tripura ni ba sara India ni joto ni bagwi no borok hai se. Abo hai. Mane, naikha hwnkhe joto no hamkrai manai, abo to kaisa kunu BJP ni hini siming to khajak ya bwle hai. Khajak ya, aboni bagwi ta chini movement hwnkhe chwng BJP bai kuno chini kwrwi, chwng India government bai, India government chwng to chwngno article ni baire chwng ba constitution ni baire san tongya. Chwng je chini Greater Tipraland sanwi tongmani. Chwng article 2 and 3 constitution tongo. Chwng separate state manwi manma, kaisa state no abono khagwi bo mano, kaisa desh no bo khagwi bo mano, kotor no chikon khai mano, chikon no kotor khai mano, abo to srai srai tongo. Chini jodi demand abo jodi constitution ni phataro wngkhe si, chini abo jodi bui gosiya ba, abo maya hin sanani, abo hai ta ko. Hingke sir tei kaisa, tabuk chwng kwbangma je national party ni leader eba montri, MLA je kunu MLA rokno nugo. Borok bo to chini Tiprasa rok mangno, haiya diba? Hingke chwng oro tabuk kok romdi Tipra Motha khainai siming eba je ha sanai rok siming o ha o tongna bagwi ha to sanya. Hingke borok bo Tiprasa to tei tamoni bagwi je tini separate state sanmano borok tangwi support khlai ang. Ang abono saka thaisingo, naidi Bhagat Singh kwbangma Tiprasa achaijak. O Bhagat Singh rok buini bosongno to paiglak, nijini bosong borokno akha bika thum tham riwi, borok nijibo langma sachwi painai hai si. Tamba hindi amtwi hai tukra mukra borokni bagwino chini Tiprasa musuk bosor je thungjagwi tongo, satokjagwi tongo, buinsai tolangwi tongo hai si. Kintu tabuk Tiprasa rok aswk bomtom kwrwi ya, onek bomtom gwnang Tiprasa rok tongo tabuk hai si. Thwi bai kothoma swinani tabuk Tiprasa rok kaham khe sio hai si. Abono ang sai tong ble, Tiprasa rok satokjakmang satokjakmang belai khe satokjakha. Abaino akhai bikha bo dino amtwi hai gothona ta gothithun chwng naiya, kintu amtwi hai gothona wngnani chances besi tongo hai si. Wngmano hai si. Tabuk romdi chwng Roman script ni bagwi chwng fight khaima tongo. Je jaga o mo je chwng to Tiprasa, chwng raja ni bongso hinjak tongo. Mo Tipra hatai o 550 theke 600 bosor chini raja rok sason khaikha. A jaga se chwng tabuk chini kok tam bai swinani, chwng a jaga chwng tabuk sanwi choba khlaima tongkho. Hingke chwng bo jaga tongnai di. Chini raja rok maya gwnangwi kha kaham wngwi phatar hasteni borok tubui phaima bagwi se chwng tini buinsai tola o buinsai kom wngwi tongo hai se. Bas, bohot wngkha, kintu tabukni je kwtal Tiprasa rok, mo 2023 ni Tiprasa rok aswk butua ya, aswk buini kok khnai tonglak, kintu choba wngsinai no wngsinai, tei kebo mwthang maya hai se. Chwng tabuk jotono 14 lakh Tiprasa naisinglaijak, bubagra bo dino chobani songkho tamwi ri, o din hoito naidi Tiprani itihas, kwtal itihas teisa pata swijagan hai se. Norok nai tongdi. Hingke sir, chwng tabuk chini Tiprasa rok to separate state sanai tongo. Jodi a separate state manya wngwi thangkha hingke chini Tiprasa rokni bobisot to thinango bwswk jortwi kosto o kwlai no abo kisa sai khwnadi chini je ongkorokno. Naidi, jodi Greater Tipraland jodi maya hingke chini Tiprasa rokni tongthai ba chathai bo jaga thangwi kwlaino. Naidi, norok ang nokno sao no. Tabuk, as example, norokno ang Agartala o sao no. Agartala hai jaga o chini Tiprasa rokni tamo facility tong? Tamo tong naidi? Agartala town o nai naidi norok. Chwng 10ta 11ta baji khaino chini Tiprasa bwrwi rok ongkhornani bagwi khub kosto wngwi thango naidi. Tam bagwi hindi baksa nwng naini kwbangma gothona naidi. Chini Tiprasa, Tiprajwk rokno wansa rok romphre supremani, rape khaimani, amtwi kwbangma gothona gori tongo. Kintu mane sudu a jaga simi ya, chini chathai, nungthai hoite, tongthai hoite, joto digeno kesep wngwi thanai naidi. Chini Tiprasa rok tabuk naidi, nini Atharmura, Bormula, Longtrai rogo twi kaham ma nungya. Mo hai jugo se twi kaham ma nungya, malaria manwi thwi tongo. Thwi tongna ble na, chwng nuk ble, kwbangma borok hospital twi phaimani, kwbangma borok tabuk romdi chini delivery rok hwnkhe chini Tiprasa Atharmura, Bormura hoite, bong a jaga gari thangya, ri bai balai phaima rok chwng nugo. Hwnkhe mo jugo se chwng musuk tong kesep wnglai tongo hwnkhe, Jodi Greater Tipraland jodi maya hwnkhe, tamo hwnai chini teisa delimitation wngnai, delimitation wngkhe teisa borok komi thang sanai, chini percentage komi thang sanai, sujog subida ni khetre teisa percentage komi thang sanai, chakri nokri ni khetre tei percentage komi thang sanai, amtwi hai khe no teibo tong kesep wngwi thanai si. Last o hwnkhe chwng emon kesep mang, kesep mang, kesep mang, pura o mane bui bai duljamang, duljamang, pura chikon tengma hai khe chwng kwmai painai hai si. Abo hai obostha. Kintu sabka saath, sabka bikas, je BJP rok sai tongo. Wansa rok ni khe bikas, Tiprasa rok ni khe sorbonas. Nukna ble norok? Wansa area khe joto chwngsasa, asa chwngsasa. Twini bagwi bo obab kwrwi kha, lama ni bagwi obab kwrwi kha, rang mai ni biyal bini khe obab kwrwi kha. Chini Tiprasa amchai khai, nini lama kaham bo kwrwi kha, twi kaham bo kwrwi kha, school kaham bo kwrwi kha, kuno phang kwrwi kha. Hwnkhe BJP sai tongo, sabka saath, sabka bikas. Are nwng jodi bikas no khaina hwnkhe Tiprasa no bo khaidi, wansa no bo khaidi, somantontro khe khaidi ta. Nwng tangwi Tiprasa no simi khaina ba, wansa no simi khaina ba. Tiprasa bo to BJP no vote rinai kwbangma tong ble na, kwrwi diba tong ble. Hwnkhe nwng bikas khaina hwnkhe jotono khaidi ta, somantontro khaidi. Kintu Tiprasa rok onek kha sika, onek thungjaka, belai khe wngkha hai si tabuk tei Tiprasa rok aswk tei thungjagwi tongliya. Jobab Tiprasa rok rinai, riya wngya hai si. Kintu jora kisa nasingwi tongo, chini bubagra kok kwcharjak, nasingdi, nasingdi hinwi chwng chini bubagra no puitu tongo, bo mungsa mungsa bebosta khainai chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu chwng abo nasingjak je bubagra bo dino juddho ni bagwi ba choba ni bagwi songkho tamwi ri, je dino songkho tamwi rikha khai nuklainai hai si tamung lai, hai tongdi norok. Hwnkhe sir, abono BJP rok to, borok to sao, BJP hwnkhe hira hai khainai hinwi jekunu state no. Hwnkhe chini o Tripura rajyo o to chwng nugwi tongo, abo nwng thani thamo bo thik no. Chini Tiprasa area hwnkhe amo hai hamya mang no. Hwnkhe wansa area hwnkhe to abri chungkhrup chajak mang sir, hai diba? Hwnkhe tabuk je bwskango chini je borok lekha mani phaisa wano. Aphuru hwnkhe chini Tiprasa rok to tesa komor samnai, tesa percentage komiwi. Hwnkhe je chini tabuk BJP ni MLA khainai wngthun, montri khainai wngthun, jekunu khainai borok bo to Tiprasa, borok bo to kominai. Hwnkhe borok ni to thinang borok bo uansukna nangmani, hwnkhe borok no le tamo kok kwchana muchung sir? Naidi, ang to sana muchungma khai modo. Ekdom khub srai srai kok khwnai narwkdi. Ang jodi Tiprasa MLA ba jodi minister wngwi tongkha khai, tabuk borok Tiprasa MLA ba minister wngkha, 5 bosor ni bagwi wngnai. Hwnkhe 5 bosor ni pore hwnkhe tabuk to bongno bui minister hinwi sir, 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 sir hinwi tai hinwi maya kobor waijama hai wngwi tongo. Je somoi nini minister pai thangnai, nini MLA pai thangnai, nwng o lama o riksa sonai sukmani nini dam tongglak. Hwnkhe ang muchungma khai mo tamo, tabuk chini chwng tabuk tongo 13 jona chini Tipra Mothani MLA tongo. BJP o bo tongo. Ang muchungma hwnkhe tabuk BJP rokni songkha bwswk tabuk 31 jona tongo. O 31 jona bisingo chini Tiprasa rok bo tongo. O Tiprasa rok jodi tabuk ongkhor phaikha khai BJP sorkar bai thango. Bai thangna ble na? Bai thango. Hwnkhe abo hai khe jodi chwng Tiprasa rok jodi ek wnglaikha khai, BJP sorkar swbai rikha khai, tabuk chini Tiprasa hamkraini bagwi chwng dabi tisai ma khamu. Chini dabi ridi, chwng teisa haino hai nwng aro kiphil phainai, norok bo sorkar khanai. Sai ma khamu, ang jodi baithang jodi amtwi wngkha khai, kintu ang khe abo khai khamu. Tei kaisa kok, tini je Tiprasa MLA ba minister rok, kintu boni bo bosong tongo hai se, bini bwsa bwtwi tongnai, sukthai tongnai. Kintu emon din phai tongo je tabuk agi je CPM ni amolo kwbangma MLA ba minister rok je samung khaya khaimani, o nokni borok, bini bwsa rok, busuk rok, kintu school pori phuru bazar pato nini dara, nini dabra song dara te nungo, nupha song dara te nungo mutwi wngo hinwi chwng tabuk Tiprasa rok kintu sajago. Sajai de sala. Hwnkhe tini je BJP o je minister wngjak, MLA wngjak, bongni bwsa bwtwi rok, boni sukthai rok bo sajaknai salsa, school pori phuru sajaknai, bazar pato sajaknai, lama hajao sajaknai, hwnkhe aphuru hwnkhe tamo wngnai uansukdi. Ang tini jodi chwng Tiprasa jotono pal khai wngwi, chwng sorkar swbaiwi, jodi chwng Tiprasa rokni bagwi chwngno muti muti dabi ridi, chwng teisa norok bai kwthana hinwi jodi borok ongkhor phaikha khai, BJP pura yakung romwi, yakung suwi, dup satrai sogwi, chini Tiprasa rokni dabi borok riwi ma rio. Kintu bwswlwi kulukya rok chini koyek jona MLA minister rok tongo, borok abono naiya hai se. Borok hwnkhe kunu mote din par wng thangwi rang puisa ajiwi thokai kwlainani dophano borok abo simi se naio. Abo simi naio borok. Amtwi hai tal sokya bwrwi aborok tal sokya mangse jotono. Amtwi hai rok kintu Tiprasa rok tei sojjo khai hai se. Tei khai glak. Abono sir hwnkhe tabuk Manipur haste rogo bo chwng lai thangnai salogo nukha je aro bo je Manipur ni o je satokjak tongnai bosongni borok rok baksa to MLA resign ribaima rok nukha, haiya diba? Hwnkhe obo haino chini Tripura rajyo bo jodi no chini Tiprasa wngwi tongnai rok khasika hwnkhe chini Tripura hwnkhe bokolosono si chwng separate state manwi thangkha obo hai ta sir na. Tangmaya wngnaisa. Tripura BJP rok emon, emon mane choteting si kwchajak borok. Kun rokom kun rokom bwswtwng bai kwchajak. A jaga chini Tiprasa ongkha phailasa. Ang no thaka ble. BJP rok yakung suoi dup satrai sogwi chwng Tiprasa je sanmani joto borok mario. Ma gosio. Ma gosio upai kwrwi. Chini Tiprasa rok kok se khwnaya khe tang khaina ba. Aboni saka Tiprasa o onek bogoching achaijak tongo. O bogoching rok bo dino bo gothona khai khe kebo saimaya si. Wngwi thangmano hai si. Kebo saimaya wngnai kintu abo. Wng thanai. Hwnkhe abono sir tei kaisa do, tabuk hwnkhe mo hwnkhe mo hai kok, chwng kwbangma election laio thango phaio wngo. Hwnkhe chini Tiprasa rokni hwnkhe main jinis besir bak mo chwng nukjago, election wngkha hwnkhe no lejar wngmani salo hwnkhe no chini Tiprasa bai Tiprasa no bulaimani o party no torjak lai jati no torjak ya wnglaiwi kisa kheno khoroksa tei khoroksa nok huk sukrub laio wngkuk laio abo to belai chaya sir na. Hwnkhe obo haino tei nwng tamo sanani muchung kisa kok kwchar di. Naidi, o je chapter ba o je culture, o culture hwnkhe CPM rok swnam kwlangkha do. Tamo hindi CPM rok je swnam kwlangmani, kintu turuk turuk abo Tipra Motha phaimani yagulo kisa kom wngkha naidi, kom wngkha. Naidi, bubagra to je somoi chini ADC election paimani yagulo no saklai rikha je amtwi hai kuno gothona ta khlai lai di hinwi. Kintu kisu kisu borokni khetre ba thwini khetre amo hai tongwi tongkho je bo abono poksui maya. Kintu turuk turuk abo kwmai thangnai, ang abono sana muchungo. Party to tini tongo khana tongya, thango phaio tongnai. Kintu nwng bai ang takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk, chwng nuklainai tonglainai, chwng nini sompoti nosto khaiwi nini nok huk sogwi ang tamo manai ba? Tini nwng romdi BJP phai hwnwi nwng Tipra Mothani ba CPM nok soksa rikha. O BJP khe je thwiya sak da bo Tipra rajyo tong thana ba? Bo to paithanai ble na? Hwnkhe bo aphuru khe bo bini sorkar phaisakhai, bo bini khai risakhai, abo tei paimung tongno ba? Abo tei kunu paimung tongya. Hwnkhe abono amo hai rokno turuk turuk chwng ma swlai lengnai naidi. Montri minister khai nini MLA rok tongwi tongwi ano Agartala bo. Nini bo CPM bai bo milijak, Congress bai bo milijak, BJP milijak, borok asugwi cha nunglai tongano. Nwng khe yango peto meda twina muina rok, rubber bagan soklainai, nok soklainai, abo hai rok belai chaya, abo hai rokno sokolma khe belai chao haisi. Party to tini tongo khwna kwrwi pai thangnai, kintu chwng je thwiya sakno tongwi ma thangnai haisi. Tabuk romdi nini nogo apod ba bipod phaikhe para amchaini borok wng phainai. Nini o montri MLA nini thego phai khajik phai kwlai si. Nini bagwi, bini bagwi nwng tam bagwi bini rubber bagan songno nok songno ba amo hai rok belai chaya, abo hai rokno pura ses khe ma khe se belai khe chao haisi. Hwnkhe abono sir, chwng to chini Tiprasa bai Tiprasa tabuk chwng jotono thansa wnglai tongmani jora haiya diba? Hwnkhe chwng a lamani jodino yok maya hwnkhe chini Tiprasa rok obo hai mang kwlwk tongkha hwnkhe buini dopha hwnkhe phe chwngno mwnwi sir haiya diba? Mwnwi nai ble, tangwi mwnwi yang nai, mwnwi nai. Karon tamo hindi Tiprasa no sa thogoi se naidi Tiprasa rok Tipra rajyo o percentage kom wngwi mano. Kintu Tipra o Tipra sorkar achuknani hinkhe chini Tiprasa rok main factor hai si sorkar achukna bagwi. Kintu chini Tiprasa rok bo bujiya. Bujiya bwle chini Tiprasa rok. Aboni bagwi no chwng buibai mwnwijak ta. Mwnwijakna bo dorkar tamo hindi. Iko niya da basono tamo comments khai tong. Bwskang norok press meet o nukha na. Chini takhuk da Bidyut bui current current hino. Bo tamsa Donpur bai Boxnagar o bwsao nini kuani latiya chaya, nini vote bo kam nangya. Bo thing se riba nukha na bwle norok. Da Bidyut khwnai nardi. O kua bisingo emon a kotor tongo, nono phone monok manai jat hai si. Chini kuani latiya chaya hwnkhe nwng Donpur bai Boxnagar o Delhi Delhi ni than bosoi kana thangwi tongsa. Sabdan da Bidyut. Kua bisingo sudu latiya simiya, a kotor bo tongo hai si. O a kotor je dino nono khap khe monok khibano nwng terphan manglak hai si. Sabdan. Hwnkhe abono sir, BJP rokni tei kaisa kok silchamung je arono borok to tabuk Lal Motha, Lal Motha ni wngkha laio je o wngkoni CPM ni phai baksa wngwi gundagiri khlaiwi buini nok huk sokchao hinwi borok to tabuk Lal Motha norok bo abo khna khna Lal Motha ni mani. Hwnkhe aborokno tei tamo sana muchung sir? Ari bongni to kuno kok se kwrwi. Kok kwrwi bwle bongni tam sana ba. Nini development ni samung to borok kok to sai se maliya. Kok silchana bagwi kok maya, tukra mukra, Lal Motha, Sal Motha, Sada Motha, Sobuj Motha, Green Motha hinwi tongo borok hai si. Bongni kuno kam kwrwi kha, sam kum kwrwi kha, bongni paithak lama pai tongkha. Abo bagwino borok tam hinani je koyek din phano je tongthoksa tongthok lagina hinwi se borok wnglai tong. Tipra Motha khe BJP ni paijak diba? Chwng BJP ni paijak na bwle na? Chini party chini sa. Chwng jesban khlaino, jesban kok saono, chwng nokno swngwi sana ya bwle na? Chwng khe BJP ni gulam diba? Tipra Motha kemni gulam ya hai si. Tipra Motha, Tipra Motha mote cholo hai si. Chwng kem samung khaina bagwi, kemno kungkhana bagwi, chwng kemno sungna nang ya hai si. Serai serai kok. Hingke sir, tini ni bagwi aswkno, hingke jora bo aswk kom ba. Hingke khapang takhuk tei bukhuk norok nugwi mankha na, chini borok gwnang sir Prasmit ni bwkhaktwi lukurokno kok kwcharma bo. Hingke obono chwng chini Tripura hasteni lukurok chwng kha sinani nango, chwng kaisa tei kaisa chwng chini Tiprasa bai Tiprasa chwng nok huk sokchaya, rabar bagan sokchaywi tongo mankhe belai no kaham, sir bo abono kok kwcharo hai diba sir na. Chwng abono abo hai khe tonglai mankha hwnkhe chwng twrwk twrwk je o agi chwng phwrwng kwlangjakmani CPM rok bai abono chwng twrwk twrwk sakur mankha hwnkhe belai no chao. Hwnkhe tini joto aswkno, jotono no hambai.